Enou leshi sho buyu, E Chakhesang Poumaitao, Thehudzüre maitao, Paipaomai maitao, pfüpuo sou buyu maitao, manapei, Jisu Khrista zhih hinou, Alia Baptist Theological College vei zhih hinou, asa shoyu, chido haina, nemai teitei hi, povei dao bue. Zhuvea October Sunday haina hi, BTC Sunday of Prayer tea, CBCC hi bua buyu church mai teitei nou süvea nou riwe. Nemaitao nou leshi shoa, raka sana chingi nou hai vevea, ma akho soua, BTC support soubuyu vanou, nemaitao talo shoe da, lelou mai teitei hi, Ramai pa hrapei souli thea da, nemaitao hi paowe. Zhou etao hai vevea, chi adzüta, lelou mai mai paope aze, zhizho nawe. Sülouzü, David Chibei hinou paolai louzü, Engaging with the Times. Engaging with the Times. Teilei thaifüa vah souyu. Teilei nou tayu thaifüa chuchu dai pea bue teidei phao hi. Etao daka shü kaoe. Etao daka ta kaoe. Etao daka Ramai vah sou kaoe dina topic hinou chita phayoyu soulai. Etao Ramai thoyu mai ali soua, Jisu Khrista vei thaifüyu mai ali soua, hithu maia Christian soulou shiwe. O ea Bible tsolou thai tevei da paolou shie. E fasting soulou thai, e veachi paolou thai, e church hinou ratholou thai, te tsübei da etao Christian mai ali le paoyu hai, süna kaomoe. Teidei phao hi, dai vea bue, chuchu teidei phao mai daka shü bue, Ramai vah haina daka sou kaoe, teidei phao mai haina daka sou ma vei kaoe da, etao mai ali nou Jisu Khrista tsülouyu mai ali hai, süvea nou shoyu kaoe da, lelou mai me, nemaitao mai teitei hi pao ngaolouwe. Jisu Khrista nou tayu zai vea, Jisu Khrista vei phi hia thaoa, etao vei society hia, etao vei chikha hia, etao vei church hia, süvevea nou souma veiyu, transformation poveiyu haina, etao nou souyu phai, süsü etao vai. Teile taoli hi, etao hai, Ramai vah souyu haina, missionary mai hao teidei achu thri hi, masei taku te tsübei da matsüe. Ana, etao chi hinou, etao nou hinou, etao church hinou, vah hansou soure, malou sounou bue. Khai mapo hi hai, etao nou etao vei ahri vei dao try moyu, teile vei daowe. COVID-19 pandemic vei vanou, ta tei shoyu, mai malou thaiyu, mai malou süvea nou asou nou vei daoloua, vea shoa buyu hospital hinou, mai malou süvevea nou, tou ha, so ha, vah soure bu ha, vei daoyu etao nou ngaowe. Süvevea buyu bunsü, E Christian mainou, E Jisu Khrista thaifüyu maitao nou, thou chini sana raka hinou, sou thamolou zü shie. Süvea nou rathoyu, matroyu haina, etao nou vei buluma buyu ma, etao family visit soua, süvea nou ho veachi paopeiyu, haitao hai, malou sounou, matsü sho vei daonou bue. Asou nou souyu mai vei, lisou vah sa peiyu hai, etao vei Christian mai vai. Süjonou, situation hai vevea, teile, shishoa, ha shishoa buyu, haina hi hai, etao nou soure, vah malou sounou bue. Teidei phao hi zhoi de louzü, mo etao vei society zhoi de louzü, tao ngiyu mai, tao hayu mai da, ziyu, maitao le hai tao ngi sholou, Maitao nou hai touha shola buyu etao nou ngaowe. E India hi zhu nou louzü, mai malousü billionaire, paisa billion billion buyu mai hai malousü nou bu. Etao Naga mai society a sü veve nou, touni mai hai touni sho, touha mai hai touha sho, teithe teithe, tou süyu a ngaolou ha. Namai vei school education vei zhona, peilou hoyu fee koti peilou hoyu, namai dress koti sho peilou hoyu teile vei dao nou bue. Etao Christian mai hai, haita hi lou, soutao sü vah sü, Jisu Khrista nou veiyu haina, e mai maitei teiyu nou avah saloure zhonoi. Te etao soutao sü paomdu peimai nou zü shie. Government vei fund hai malousü nou corruption louyu bu. Lara ducha sü toulou hoyu, hospital a sü toulou hoyu, masüve government vei institution tara lia corruption vanou development hayu ludu bova shishuyu etao teidei hi vei daowe. Etao Christian mai zai asho hai kasho kaomai, Jisu Khrista lelouyu mai hai ve ashoyu kaomai. Etao sü vea nou lou etao nou Christian mai nou e hai kaomai. Da soutao sü Ramai vei kavei haina paopeimai nou zü shie. Government school yuyu teile hi, government vei hospital yuyu teile hi, shishuyu malousü namai lara du peilou hoyu vei daowe. Private school hai vei shoe, private hospital hai vei sho nou bue. Ana etao hai sü vea nou government vei ta hai sülou hoyu, sü mashiyu interest hayu vea ngaoyu hai, ta teisho etao society vei daowe. Etao Christian mai try lou bai sü zhonoi, etao hai soutao sü Ramai ka haina paodu peimai nou zü shie. Etao lara douloua, lara tsü sho buyu ma service a ngaolou ho bai. Bribing vanou, va job hai sholou buyu donou, backdoor appointment vanou, namai lara tsü sho buyu ma, lou government va ngaolou hoyu. Namai government va sü zü sho bu ma, exam pass lou bu ma, va pei bayu, nepotism, la chamai chinamai va peiyu, haita hai malousü nou, etao hi vei daowe. Etao Christian mai zai hai kaomai, Christian mai state hi hai. Sü zhonoi, etao soutao sü, haita hai madu peimai nou zü shie. Sü maitei tei etao nou fight sü buyu, etao nou justice zhonoi fight sü buyu hai maitei tei, Ramai vah sü bai da etao matsou lou mo zü shie, etao tsü lou mo zü shie. Election vei de de de, e mai poulou hai, paisa, sana raka, chingi nou phou baiwe. Leader avei doulou hoe, leader avei ngaolou hoe. Maitao li hai vote hai zho toulou bai. Maitao li hai election vei khai zhao tro ta bai. Maitao li hai nali maitao li hai sexual immoral life hi lou shola va shisü louyu, kaozüma na shoyu chi hinou hoyu haita malousü nou etao election teile hi vei daowe. Etao church mai nou, etao lelou me maitao nou ngaomoyu zai vea, etao society problem la hada paobuyu haina kaomai. Ta teishoyu sü vea nou election teile hi Christian avei sü nou shie da etao lelou mai maitao shotou de pei nou shie. Zhao tro louyu vanou alcoholism, drug addicts, drug toula addicts talou vanou, sada cigarette teilou vanou, pan khani toulou vanou, mai malousü shotsü ma thaide. Nali shoa, vah sü vei sho shoa, officer du shoa fea, haita nou sü thayu malou bue, Christian mai asho malousü sü vea nou sü mashi bue. Sü zhonoi, etao hai etao nou paomaduyu kaowe, etao nou counseling sü buyu kaowe, etao hai sülou moe louzü, Ramai vah süyu, etao hi tsümai hi de etao nou sülou laikhe. Zhao teile hi hai sü bai manou, de vei de de louzü, teidei phao hi different types of teachings a vei ma. Tachuchu, tachuchu, o Jisu sü sütou she, ma Bible nou süta pao she, da Christian mai denomination tatali veia, malou sünou etao hi vei daole. Etao sütao süa Bible tsoyu haina maiticha etao jünou matsü shoe. Süjünou Bible hai tsotouda rathoyu, Bible hai tsotouda Christian süyu rathoyu mai alili süshe. Molouzü etao hai hali hali khaideda etao hi veayu vei daolou ve. Etao hai süvea Christian sütoulou hoyu vei daolou ve. Jisu Khrista hana, Ramai hana da etao pao rakoshi vei daolou veyu malou sünou etao hi bue. Süjünou sütao süa Bible hai tsotouda teile bu tsü hai Ramai vah süyu haina etao jünou matsü shoe. Süjünou etao hai zü etao society hi, etao vei meme hi, etao vei nou hi, etao vei church hi, etao Nagamai society hi, etao India mai daidai vei daobue, teideiphao daidai vei daobue da sütao sünou Christian süyu mai alili süloukhe. Exodus chapter 3 hi, Exodus vei chapter 3 hi, Moses nou puh zhou kholai teini hi hai mai tria nou ngaoe. Ana mai hone sü tsübeitao mai deili mo da etao tsüwe. Moses had seen the burning bush. It is a sign of oppression of his people. Sübüa nou puh hai, avei mai hamja shobule da puhnou puh litre nou, his heart started to burn for his people. Then he came back and then he liberated his people da etao nou tsüwe. Maja shobu teile hinou Moses nou sübüa, ai enou avei maitao sü liberate sülou moko, vu palou moko, vei mo de da Moses nou sübüa nou puh maitao sümo vei le da etao nou tsüwe. Sü thitha etao süyu responsibility etao nou süre, vah haina zü etao hi vei daonou bue. Amos vei chapter 5 verse 24 hi. Amos vei chapter 5 verse 24 hinou dai pao ilouzü, ana kaozü nasü panou rizü bea kalo, ala achichi nasü panou teisanou kea buyu ritu bea peio. The Bible hinou, zhipu la hinou, rükhaita sübüa tsülouwe. Süjünou kaozü moyu etao society malou buyu haitao hai Amos nou paovei touta etao justice jünou, etao righteousness jünou la vah süyu haina etao jünou Christian mai ali jünou maiticha da etao lelou buyu, lelou mai maitao hi chi haina pam ngaowe. Jisu nou sübüa nou Luke chapter 4 verse 19 and 20 hi, enou tsüyu vetoua vea lamai sü enou pala rom do sülouwe. Zhingtou hasu ha lamai atou sünou pochu peilouwe. Jisu Khrista nou hasu layu mai sümo veipe. Jisu Khrista nou corruption jünou fight süa teideiphao mai vei sümo veipe da etao nou tsülouwe. Sü thitha etao zü Christian mai ali sü shoyu haina etao jünou maiticha. Mark chapter 2 verse 40 hi. Mark chapter 2 verse 40. Love your neighbor as you love yourself. Love your neighbor as you love yourself da etao nou tsülouwe. Nenou nevei chinana pamai la nenou ne lishi vetouda lishilo. Etao hai la lishi try doue. Sübüa nou asou nou lisükhai, poutoua, daratoua, veilouwe, mainou paomshikhai, etao hai noushiwe, sübüa nou etao la lishi try doue, sü thitha etao chinana pamai, church members mai, numai, la society mai sübüa nou lishi ko, etao hi havei sülouyu haina vei daola tsüda, etao nou tsülouwe. Ali, Matthew nou tsüpeiyu vetouda nou, Matthew chapter 5 hinou tsülou vetoua, Jisu Khrista nou puhvei chilai maitao hi, nemaitao hai, you are the salt and light of the world. Nemaitao nou matai, ala mai avana se, da etao nou tsülouwe. Today, we have to show our faith in action. Today, we have to show our faith in action. Etao Christian mai ali hai sübüa nou zü, etao nou maleyu haina etao vei action hinou pope hrüm ngaoyu teilouwe. Treinou lou buyu, mai teitei hai, Ramai pa, ahra peiyu soulou theo.